Ne yapıyorsun sen Arya? Arya. Akşam kuşağını alıp babasına vuruyorduk gibi. Yavaş yavaş. Acır acır, canı acır. Cici yap, cici. Evet. Ağzı var, evet. Evet, ağzı var. Sallanacak mı? Sallandı abimiz. Kulakları nerede Arya? Kulağı nerede? Senin kulağın nerede? Tamam, çok güzel. Bu kim? O da Elif. Elif'in kulağı da. Ha, Elif'in kulağı da orada. Ay cici. Esra ile kavga ediyorlar kim sevecek diye. Cici. Cici yap, cici. Hoppa yapma, cici yap. Hoppa. Kendisi. Aferin benim kızım. Ayağı, evet. Ayak.